Jadi kewajiban kita ini adalah basunat apabila sudah balig. Jadi munnya balum balig, memang balum badosa, tapi sembahyangnya pian bisa kada tiis tuh, apa, kada anu nih, balum kada barasih lalakian. Nah, nang paling bagus lakian ini basunat waktu lagi halus. Ada kalo guru Idan madahi, kalau bisa hari ketujuh di Arab, Arab masih lah langsung kalo pian tuh lah di Makkah kekanakan. Di Makkah imbah lahir sunatnya. Berapa hari? Sekitar sebulan. Sebulan lah. Ya. Iya, sebulan. Iya, bagus itu aja. Kalau bisa 7 hari, 14, 21. Ya, 21 hari kan bagus lagi. Jangan sampai pian sudah, kalau sudah liwat 3 bulan itu kurang bagus dah. Apalagi ganal. Kalau kita bahari lah ganal. Ih, kelas 3, kelas 4, ya bukah. Tapi yang paling bagus tuh ya kakanakan. Ih, lawan pian kakanakan tuh amun di imbah ditatak tuh nya satumat aja. Amunnya sampat ja guru anu tuh, guru Wildan tuh, mun sampat bangun sidin pas anu bisa apa, lawasnya ampih. Bila burung sidin sampat bangun sudah. Nah, bisa sidin umur berapa tuh? 4 bulan tuh kan sidin bisa anu sudah. Nah, 5 bulan. Inggih. Ya sekitar nang ya, bagus lah 7 hari, 14, 21. Nah, kali 7. Inggih. Nah, bagus tuh sekitar setengah bulan. Ya tadi 7 berapa? Kali 7, 14 hari atau 21. Nah, itu kan yang paling bagus. Soalnya tuh lawannya sudah hanya besunat tuh kena nyaman mun sudah anu kita handak sembahyang kah, inya manjapai, kada apa lagi kakanakan tuh. Ini bila inya belum besunat, inya manjapai kita sembahyang pas kada sah sembahyang kita. Nah, itulah Nabi menyuruh tuh kayak itu. Summa auhaina. Ini manuti Nabi Ibrahim. Summa auhaina ilaika an attabi' millata Ibrahim. Kemudian kami wahyukan kepada engkau bahwa engkau mengikuti agama Nabi Ibrahim. Setengah daripada agama Nabi Ibrahim adalah bersunat. Tapi Nabi Ibrahim tuh bersunatnya tuha sudah. Rasanya 80 tahun ke umur. Hanya bersunat. Kada hanya bersunat, kada disuruh. Hanya ada suruhan. Lagi anum, belum ada suruhan. Sudah jar Tuhan, ayo bersunat. Ah, takajut ai tuh. Kayak bersunat pakai kapak kan tuh lah, tahu jua. Tuha sudah. Ya hanya ada suruhan kali ini kayaknya nih. Jadi mulai bersunat tuh mulai zaman Nabi Ibrahim. Nah, berarti ini sebelum itu bisa kada tuh tahu jua lah. Di sini aja menurut agama Ibrahim. Nah, ada orang Islam pian. Nah, orang Islam tuh itu munnya anu tunggal dikitan aja suruh dulu, kaina aja besunat. Amunnya langsung besunat kan lako inya anu takutan. Nah, orang jago dana yang penting beislam dulu. Ya pian ada orang Islam jar. Lalu pian disuruh besunat jar. Napa di pian be lawasnya ampih jar. Nah, ya mahapi guru danau. Nah, kaya apa nih jar. Di sini kasungsungan anu menyunat mah kaina dahulu. Nah, atau kada besunat dah apa jua. Nah, penting barasih basuh tuh nah. Ya kalau bibinian bila kada besunat bisa ngalih beranak. Nah, jadi sunat bibinian ka lalakian wajib. Jadi mun lalakian tuh munnya balum balig memang balum wajib, tapi bagus, apalagi waktu kakanakan tadi. Nah, bila sudah balig itu wajib, misalnya umurnya 15 tahun, nah, itu wajib basunat. Nah, di sini pian nang tahu kakanakan paling capat berapa umurnya nang basunat di kampung-kampung nih? Ah, 7 tahun. Ya kalau bisa pian munnya kawa akan datang nih umur sabulan aja. Ya 21 hari. Kena aja guru bisa istas apa? Apa namanya tuh lambat lambat nang ampih itu apa? Ah, iya apa namanya tuh lambat bisa luka lambat ampih apa namanya tuh? Nggih. Ya tapi pian nang paling bagusnya tuh munnya kawa kakanakan ya di umur bulan-bulanan tuh nah. Sabalum tuh Amin tuh kakanakan halus jua. Nang Lutfi tuh halus jua. Itu sudah basunat. Ya bagus lagi lah mun lagi halus tuh jar. Ya semakin nang anu halus semakin baik. Kada, misalnya kaya itu. Ya, misalnya kaya itu nyamannya menjahit urang. Nah, kaya Kaisang tuh badua menjahit urang, anak mangutii, nang abahnya manjahit. Nah, nya lalu lamah masih, amun sudah baganal semakin bakaras kulitnya tuh, kulembitnya tuh nah. Ya kami tuh mahapi urang anu, urang Sakumpul kah, spesial tukang sunat. Pokoknya pian jar Guru Wildan tuh mun sampat sidin bangun, Pak, burungnya bisa bangun dah terlambat ampihnya. Nah, sidin. Nggih, jadi bagusnya tuh sebelum nang anu, mun burungnya bangun sidin. Berarti sebelum 3 bulan berarti nang paling baik. Nah, sejak gestasi apa tuh nih? Ingat lagi nah. Lambat nah ampih itu apa namanya? Ilmunya kawa, duitnya ada. Allah. Ya. Jadi pian lah surah Ibrahim tuh banyak, surah Nabi Ibrahim tuh nah. Bakurban. Ini biar tadi babalah basurui. Jadi pian punya anak bisa bagus tuh babalah sunat Nabi Ibrahim. Kaina. Nah, di tangah. Amun basurui di tangah. Belah dua. Astagfirullah. Yang kaya siapa? Pian tahu lah. Ada lo belah dua. Nah. Ya itu sunat. Ih, kita padahi ya, kita padahi ya, no, ini tuh sunnah Nabi Ibrahim, kita sunnah jua. Kalau bisa anak disuruh babalah basurui. Nggih. Nah, salah satu ngini leh, nah jah, mulai higa leh. Mulai higa padahal di tangah itu nah. Nah. Ya. Kita ai malajari. Nggih. Jadi habis sudahlah. Ya. Nggih. Selanjutnya dosa di kaki pulang. Nah, jadi kaki ini digunakan untuk kebaikan. Dosa di kaki pertama berjalan di dalam maksiat, seperti berjalan berusaha memfitnah orang Islam. Nah, misalnya berjalan memfitnah orang, apa namanya nih, ke rumah ya tetangga kah, ke rumah kawan kah. Nah, jadi berjalan tuh dosa sudah. Nah, berjalannya tuh nah. Ya, jadi untung urang nang kada bisa berjalan deh. Kaya siapa tuh nang kada batangan, kada babatis kah? Ada pian malam Jumat tadi batamuan ulun nang anu, nang wali bibinian tuh nang kada babatis kah, batangan kah tuh? Ulun anu babiannya pang melihat kadap, oh, kadap malam Jumat tadi ada singgah Kalampayan nang di Balangan kah mana tuh? Inggih, ada malam Jumat tadi. Lain Nagara, Balangan. Ya, Uya. Ada malam tadi Jumat batamuan di Kalampayan. Ulun babaya malihat pang, babayanya malihat anu sidin masuk ka kubah pakai anu kursi roda, kereta. Nggih. Lepas malam Jumat tadi batamuan. Inggih. Inggih. Malam Jumat tadi batamuan. Inggih. Jadi pian lah, kalau kita ini pakai kaki, beisi kaki, nah hati-hati dosa di kaki. Jadi pertama bajalan, mamfitnah urang. Di waktu bajalan tu badosa sudah. Nah, misalnya aku handak mandatangi si anu, si anu jar. Itu aku handak mangisahakan anu tu, padahal fitnah. Nah, badosa. Ya, menzalim. Di bajalan itu sudah badosa sudah. Atau menuju pemerintah untuk membunuh orang Islam. Datanginya misalnya ke pemerintah tu nanti dia dibunuh jar. Nah, atau apakah nih supaya nang harga kah larang ya kan jar. Nah, supaya rakyat ni matian. Nah, anu kelaparan. Nah, saja pian urang culas handak nyaman aja. Nah, larangi aja misalnya sembako jar. Nah, inya kan bisa bajual anu nih baras. Nah, inggih. Yang kedua tadi handak membunuh orang, artinya menyengsarakan orang Islam. Jadi waktu berjalan tu berdosa sudah. Nah, atau memberikan mudarat kepada orang Islam tanpa sebenarnya. Ya tadi supaya orang Islam ni sakitan, bacari ngalih misalnya, pajak dilaranginya misalnya. Nah, ini pian jahat ini. Jadi bajalannya ke pemerintah tu sudah badosa sudah, atau yang di buhan DPR kah. Nah, serta mencari-cari supaya lah. Dan mengoreksi aib mereka, apa nih, dan memberikan lah, dan atau memberikan mudarat kepada orang Islam tanpa sebenarnya, ya kada bujur. Jakanya pian anu nih, kita mengumpulakan duit jar, harta jar, untuk membantu orang nang bencana, nah ada aja. Ada ini mengumpulakan duit, sakalinya sagan nang saurang ka duitnya. Yang kedua, lari abit dari patuanannya. Ini pian anu zaman bahari pang. Ini ada orang bagaduhan abit kalo lah. Imbah itu disuruh ke patuannya bagawi. Sakalinya patuannya kadada, larinya. Nah, ini pian dosa di kaki. Ini orang lo ditukari sudah. Suruh bagawi, misalnya disuruh harta batukar kah. Nah, ikam batukar ke pasar. Sakalinya lari. Nah, itu dosanya tuh. Atau istri dari suaminya, nah bini lari, nah dosa jua pian, dosa di kaki. Ya tajun. Ih, laki kah? Nah. Ya kecuali lakinya jua harat ha. Ya mun lakinya manyariki, ya laki jangan bajalan malam, ya nah disariki laki sakalinya lari, nah itu surang salah. Jadi lari tanpa salah suami, ya salah saurang. Nah, jadi lah kada boleh lari, lari dari suami tadi dosa di kaki. Yang ketiga, lari seorang yang wajib atasnya oleh kisas. Nih pian handak dibunuh orang. Inya ni membunuh orang kalo, lalu handak dikisas. Jadi Makkah tu bila membunuh dibunuh orang. Misalnya hari Jumat itu, biasanya hari Jumat, wah sambahyang, imbah sambahyang Jumat lalu dipanggal gulunya. Rupanya inya ni imbah duduk, nang agutnya tu nang lingah lo larinya. Nah, ini dosa. Inya pian munnya kada lari, walaupun inya mati, ini bisa mati syahid inya. Anu, kanapa? Karena inya sudah anu nih, dikisas. Amunnya lari pian ini apa, di akhirat inya dihukum. Amun sudah dibunuh di dunia, inya kada lagi basalah. Ini pian di Makkah tu itu. Tam tu wahini lih. Masih layum haja lah. Sampai wahini masih lo. Nah, di Makkah kaya itu. Jadi di akhirat kada lagi dihukum di akhirat. Amun di dunia, amun di Indonesia ni pian membunuh orang lo di penjara itu masih berdosa. Inya kan di akhirat bisa masuk neraka itu. Mun nang bunuh ni kada maapakan. Amun di Makkah sudah dibunuh orang, dipanggal di gulu, apalagi inya bertaubat, nah handak dibunuh tuh, insya Allah mati syahid. Makanya di Makkah tuh jarang ada pembunuhan. Kenapa? Inya takutan dibunuh orang jua. Nah, amun di Indonesia ni membunuh paling berapa tahun, lapas pulang. Makanya banyak pembunuhan. Ini bila tatak tangan tuh bila sekitar sejuta kah 2 juta kah, ada ukurannya. Inggih. Apa jua? Ya. Dijuntannya misalnya hitungannya asalnya lebih sejuta lah, anggap sejuta lebih. Munnya sampai 500 ribu ha, belum dipotong lagi. Ini ada ukurannya tuh nah. Inggih. Hutang, nah, atau lari dari hutang. Ada maambil hutang, saya lari. Datang ke rumah, datang urang ambil hutang 5 juta kah, sakalinya lari di dapurnya. Nah, itu dosa jua. Nah, atau napakah bagi suami. Nah, laki nih, nang bini kada diongkosi, suruh lari. Nah, rupanya banyak bisi bini, baanak saikung lari, kena bebini pulang, nah lari pulang. Itu dia dosa. Nah, dosa di kaki. Yang keempat, larinya anak dari berbakti kepada orang tua. Nah, rupanya nang abah kah, mama kah ni garing. Nah, handak maurus anak, apa maurus kuitan, kadada, saurang ada, lari. Lapah aku jar manggaduh jar. Nah, itu memang badosa. Lari ya tadi. Lari daripada berbakti. Urang dibakti kuitan. Nah, misalnya kuitan garing atau uyuh atau apa, kita lari. Nah, lari itu apa, dosa di kaki. Atau berbuat baik dan tidak menafkahinya. Artinya lari daripada berbuat baik. Ya, jadi kada hakun berbakti, menafkahi kada hakun. Kuitan misalnya tuha sudah, saurang berduit, sakalinya kada hakun maongkosi. Nah, ini pun dosa jua, lari. Kuitan kada bagawi lagi misalnya. Nah, ya pin ada ulun puasa tadi. Puasa tadi betamuan orang buta di langgar, di musala. Ujar ada haja anaknya. Nah, tapi kada maharung. Nah, ya itu pian ngarannya nih sama nah, lari daripada berbakti orang tua. Sakalinya kuitannya ya di langgar badiam. Inya buta pulang. Nah, jadi bakamih di higa pauduan. Kada tahu inya. Ih, kada malihat. Malam tu kadap kada pai kalu nya lampu. Ibunya kada dikatiknya. Nah, nyaman tu minta-minta ai. Ada orang bari kena. Ya, cuma nya sudah anu dah, bila turun tu pakai tungkat. Nah, cuma hapalnya beno. Jadi, ada aja ke kanan. Nah, nya ke kanan. Amun langgar itu nya sudah paham sudah aja sambil mana sajadah. Nah, pas. Tapi nya hakunnya sambahyang. Nah. Tuha sekitar 50-an lebih saja tu. Nah, tahun dahulu, tahun dulunya kadada, tahun tadi ada. Ulun tiap tahun pang ka anu tu ka Kaltim. Paling 10 hari umpat kuitan. Sakalinya lah padih langgar ada urang buta jar. Anu ja anak-anak kada manggaduh. Nah, itu lari itu dosa anak tuh. Ada aja jar anaknya jar. Tapi kayaknya tuh urang Jawa tuh kayaknya tuh. Lihat harapan presiden tuh nah. Dan yang kelima, dosa di kaki lagi, larinya orang tua dari memelihara anaknya. Nah, ini pian misalnya mamanya ni lari, anak nih halus, rupanya masalah apakah lari, jadi kada digaduh anak. Nah, ada pian kayak ini orang di dosa tuh. Seperti memperhatikan memandii badannya. Nah, ya kada hakun. Misal lapah mandi, bebek dibawa lari aja. Nah, atau lagi kada hakun mamakaiani, nah, mambajui kada hakun. Atau maminyaki rambut, atau mancalaki matanya. Dia pian disuruh mamandii, nah, mamakaiani, maminyaki rambut. Kita ni jarang minyaki rambut leh, anak pada disuruh minyaki rambut. Biasanya bahari pian anu nih waktu sekolah tuh pakai minyak rambut, minyak lamak. Nah, sekolah rajin. Ini nah. Kalau pian ingat tuh pakai anu rajin apa nih? Minyak urang aring. Nah, itu kan kuitan. Ada masih lah. Ini itu dulu kekanakan. Mancalak matai. Nah, dicalaki mata anak kita ini kada biasa pang lih. Nah, sampean dicalaki mata, inya tabiasa kena. Kita ini kada biasa pang. Malatakan ke dalam ayunan. Nah, ini tugas nang mamanya, sakalinya lari. Nah, atau mangguyang-guyangkan supaya anak tidur. Jadi guyang-guyangkan di ayunan tuh. Dinyanyiakan lagu agama. Nah, la ilaha illallah. Ya. Atau juga tuh apa? Unggat-unggat apung sidin, apung ninali, kena ganal ikam jadi wali sidin. Nah, bisa jua dinyanyiakan kaya itu. Dan seperti apa, seperti itu juga memelihara orang gila. Nah, tiba orang gila tuh dipelihara wajib keluarganya tuh. Jangan lari. Ya. Ya, arti lari tuh ya kada manggaduh. Nah, apalagi urang gilanya nih anu bisa anu urang, bisa mamacah kaca urang. Itu pian siapa nang keluarga wajib mengganti. Misalnya inya macah kaca urang. Nah, amun urang gila biasa inya kada apa, anu kada anu urang tuh. Nya gila di ada dua, ada gila model apa nih? Gila nang anu tuh, kana-kanaan tuh gila apa? Ya bulanan tadi pian dahulu anu kami tuh. Iya, ponakan kami tuh ada. Wah, ini sampai sini sidin gila. Jadi bila gila pian mungkin tuh karena ka rumah urang tangi. Ah, mau dibawa amok waktu lagi halus. Wah, ini masih hidup nih, ampih udah gila. Nah, ada urangnya kaya itu. Takana apakah tuh? Wah, ini ampih pang sudah. Ditambahi. Kenapa jadi gila semalam sidin tuh? Nya jua gila sampai mati lih. Nah, ada jua. Ada pang urang gila anu panjang lah rambut. Nah, kalau diurus ya tuh. Nang lalu aja ada lah, nang kaya kuntalan apa sudah. Kumal rambut. Ya itu kan dosa keluarganya tuh. Nah, dosa kada maurus inya. Dan dosa laki lagi berjalan dengan sombong. Ini urang sugih saku lih. Kaya apa kah jadi urang sombong nih. Lenggak-lenggok saku lih. Ini pakai sepatu. Nah, lenggak-lenggok. Ih. Dan yang ketujuh, ini mungkin kita nang banyak kada tahu, melangkahi bahu urang. Nah, coba hati-hati nih. Gua dudukan gitu nah. Jangan melangkahi bahu urang. Bisa melangkahi bahu nih. Kecuali kita umpat anu leh, umpat liwat leh. Umpat liwat tuh di higa. Jangan kita melangkahi bahu urang. Nah, kada boleh sini. Nah, cuma pian lah ada tiga pulang, ada pendapatnya. Hukum melangkahi bahu urang di masjid, ini di masjid khilaf ulama. Ada yang mengatakan makruh. Nah, ada yang mengatakan makruh. Makruh tanzih itu haram kada pang, cuman dibenci. Yang kedua dosa kecil. Nah, yang ketiga haram. Ini pendapat Imam Ghazali haram. Jadi kita padahi anak atau laki kah, hati-hati tuh jangan sampai melangkahi bahu urang di masjid. Misalnya hendak ke saf pertama kah, anu, urang nih misalnya dudukan, kita kada usah ka muka, mun pacangan melangkahi bahu urang. Kalau kita Indonesia memang bagus pang adat. Di Eropa pala bilang tanya. Tuh kada tahu Arab tuh lih. Amun kaya kita ini dasar masih bagus adat bedanya. Ya di Arab tuh anu ya haram itu nah. Nah, kecuali pan tuan guru, tuan guru ini bahkan dia naik urang sajadah lagi nah manjajak. Jadi kita padahi aja anak atau laki kah hati-hati jangan sampai melangkahi bahu urang di masjid. Jadi kita usah ka muka. Nah, kalau hendak ka muka, itu kosong jar. Nah, iba seharusnya lah nang badahulu tuh ka muka leh. Siapa datang terdahulu, nah, bisa ka muka sana. Ada yang datang bagana di higa nang kipas angin. Nah, mencari kipas angin misalnya. Nah, yang kedelapan nih mungkin banyak nih, hati-hati kita nih, menghunjurkan kaki ke arah Al-Quran. Nah, Iya, nah pian langsung nah nih praktiknya bisa bukti ya. Untuk Acil ini ke sana aja ke sini pas karena. Eh nah. Ini aja Acil ini. Kada ya sini ke sini tadi pas karena am. Halo nih. Nah, kata lo. Ya misalnya ke sini kada boleh. Jadi menghunjurkan apa tadi, menghunjurkan kaki ke arah Al-Quran atau ilmu agama. Cuma jar apabila Al-Quran tadi tidak tinggi, nah randah, artinya sama inggan anu aja nih. Nah, inggan sini aja kan andak. Andakannya nih. Mun tinggi gini tak kurang pang nih kan. Anggaplah inggan rihal tuh masih randah. Nah, lo anggaplah inggan meja rihal tuh nah. Nah, itu munnya kita hunjurakan haram. Amun sudah tinggi gini tak kurang apalagi sini nah. Tinggi. Bila sejajar kalau maksudnya lawan gadis Qurannya. Ya randah, randah itu anggaplah rihal lah. Anggaplah nggak rihal dua kali nah. Itu masih randah. Amun ini tak kurang sini. Jadi munnya tidak tinggi aja haram. Jadi kada boleh menghunjurkan betis ke arah Al-Quran atau kitab. Ya tadi nah, ini nih, ini Yasin nah, sini nah. Ini munnya randah, kan behunjur mau sana kan nah, ke sini haram. Biar jauh dulu, Pak. Ini menghunjur nah situ nah, ke sini misalnya haram. Kecuali misalnya di dapur kurang lebih itu, itu pun masih kurang baik. Sejajar lah maksudnya. Ini. Nah, banyak tuh banyak kayak itu nih, yasinan ke sini nah, behunjur betis. Nah, apalagi Yasin di lantai mandak. Saikong behunjur ke situ, nah itu haram jelas sudah. Sana Yasin kan nih banyak juga mandak Yasin di lantai. Ulun beberapa kali melihat aja mandak di lantai. Sini lo di lantai mandak nah situ behunjur ke sini haram. Mandak di lantai haram juga. Yang kesembilan, bertinggal dari kewajiban seperti salat Jumat. Nah, haram pian. Jadi kada umpat sembahyang Jumat atau berjemaah jar. Nah, ini pian karas nih. Kalau kaul karas berjemaah wajib. Nah, berdosa jar. Kalau kita nih ada Imam Syafi'i kada mewajibkan sunat dan menuntut ilmu. Nah, bertinggal berdosa. Jadi pian jangan bertinggal menuntut ilmu kecuali pian garing ha. Ilmunya kawa jangan parai. Kecuali garing atau hujan labat banar. Nah, punya anu pian bisa nih dosa sini nah. Dosa di kaki. Nah, terakhir dosa seluruh badan. Ini sabarataan berdosa awak, mulai tangan, mulai ujung kaki, apa ujung rambut sampai ujung kaki berdosa. Nah, apa-apa? Nah, pertama zalim. Kalau zalim itu kan lah, zalim tuh ada tiga pang. Pertama zalim kepada Allah, kada beriman. Yang kedua zalim kepada diri sendiri, manggawi dosa, kada sembahyang misalnya. Ada yang ketiga zalim kepada orang lain. Nah, ini nang sakitnya nih. Misalnya apa? Ya tadi memfitnah orang, nah, mengambil harta orang, tuh zalim kepada orang lain namanya. Amun zalim kepada diri sendiri, ya kada sembahyang tadi. Nah. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. Dan janganlah kamu sekali-kali mengira bahwa Allah lalai atau lali terhadap yang dilakukan orang-orang yang zalim. Artinya jangan, ya Tuhan, jangan ikam kira Tuhan tuh kena kada membalas. Sesungguhnya Allah menangguhkan siksaan mereka pada suatu hari mata mereka terbelalak. Ah, jar Tuhan kena ada aja. Kada mungkin Tuhan tuh kada membalas orang zalim tuh. Ini apalagi buhan anu nih, buhan Israel nih nah. Tuh zalim lawan orang tuh. Mungkin belum aja lagi nih. Tapi pian Israel tuh sebenarnya ada aja matian. Di orang cumanya kada manu nih, kada dipadahkannya. Inggih, kada dipadahkannya. Namanya tuh orang Palestina kalah. Lawan pian ini memang Palestina ini dibomnya, ditimbakinya. Kena ada suatu saat nih kena nih Israel nih kena hancuran. Ya kita doakan supaya Israel hancuran. Nah, sabuting hadis ini nah, ini supaya kita lah takutan zalim. Nah, sabuting hadis bang lah. Biar ini sedang ai. وفي الصحيح عن أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أتدرون من المفلس من أمتي؟ قالوا: المفلس فينا من لا درهم له ولا متاع. Faqala innal muflisa min ummati man ya'ti yaumal qiyamah bi sholatin wa zakatin wa siyamin wa ya'ti qad syatama hadza wa qadzafa hadza wa akala mala hadza wa safaka dama hadza wa daraba hadza, fayu'ta hadza min hasanatih, hasanatih, fa in faniyat hasanatuh qabla an yuqda ma alaihi ukhidha min khatayahum faturihat alaihi tsumma turiha finnar. Nah, ini baca sabuting hadis sekali lagi nah. Supaya kita takutan menzalim orang. Jadi pian kita ni nang mana nang paibadah kah, jangan jua menzalim orang. Jadi kaya apa aja paibadah kita, kena hilang pahala. Nah, cobalah. Bahwasanya Rasulullah bersabda, apakah kalian tahu siapakah orang yang bangkrut dari umatku? Pian tahulah apa arti bangkrut? Ini Maji tahu nah, iban padagang apa arti bangkrut. Nah, habis modal kalau. Nah, itu bangkrut. Sahabat pun katuju, sahabat ditakuni Nabi. Orang bangkrut tuh Nabi ai, kami ini kada punya duit lagi, harta benda kadada. Nah, cuma jar Nabi lain itu maksudku jar Nabi. Nah, arti bangkrut tuh jar Nabi orang tuh nah hari kiamat membawa pahala sembahyang. Nah, contohnya misalnya mahaji nah, sembahyang, zakat, nah zakat badagang misalnya. Atau sudah puasa jar Nabi. Akan tetapi ia datang juga sungguh pernah mencela orang ini. Nah, contohnya nang di higa dicela sidin misalnya, menuduh berzina orang lain. Nah, imbah tu pulang sidin nah dituduh pulang berzina. Nah, ini misal aja pang, berdua sudah nah. Imbah tu pulang memakan harta orang ini. Nah, misalnya pian nang ketiga nah suah maambil harta, harta pian diambil sidin. Yang keempat pun nah sidin pian nah suah dibunuh. Nah, misalnya aja pang lah. Nah, jadi berapa ada ampat sudah. Nah, lalu imbah itu dan memukul orang ini, nah, belima sudah dipukul, saikung dipukul, saikung dibunuh, jar. Akhirnya orang ini yang dizalim diberi pahala kebaikannya. Nah, jadi nah pian nomor satu nah, jadi pahala apa dijulung pahala sidin. Di misalnya sidin sembahyang dijulung pahalanya. Nah, nang kadua pulang sidin bisa puasa dijulung. Nah, nang katiga pulang sidin bahaji suah, nah dijulungi. Nah, pas habis. Ini contoh aja pang Maji lah. Nah, jadi habis pahala sudah. Imbah tu pang jar Nabi, maka jika pahala kebaikannya telah habis sebelum tanggungannya selesai, maka kesalahan mereka yang dizalim diambil. Nah, jadi misalnya betiga hanyar, nah, nang ampat belum lagi. Nah, aku napa nih jar, pahala sidin habis sudah. Nah, kaya itu pang jar Tuhan nah. Nah, jadi dosa ikam jar Tuhan dijulungkan sidin. Nah, jadi pian misalnya banyak bisi dosa, nah dilimpahkan ke sidin tadi nang mamfitnah, nah nang apa tadi menzalim misalnya. Sakalinya napa pas sidin habis pahala dosa banyak. Berarti napa? Nah rugi. Imbah itu punya dosa banyak kaya apa? Nah, lalu jar Nabi kemudian ia dilemparkan ke dalam neraka. Nah, padahal penyembahyang, banyak pemuasa, nah bersedekah banyak, nah tapi zalim. Nah, jadi pian kita ini misalnya walaupun sedikit pahala, misalnya napa sembahyang nang wajibnya aja, nah puasa nang wajibnya aja misalnya, bersedekah tapi bisa duitnya kadada, nah imbah itu pulang tahajud kada suah, nah misalnya puasa sunat kada bisa jua, beamalan pina kulir, paling sampiyan wajib-wajibnya menuntut ilmu gawian misalnya itu aja. Nah, tapi kada bisa manu orang. Nah, itu pian Nabi ini orang tuh kada mau rugi. Mamfitnah orang kada bisa, nah maambil harta orang kada bisa, manzalim orang kada bisa. Nah, hakun kaya itu daripada aja banyak pahala tapi banyak dosa. Nah, dosa lebih daripada pahala. Nah, sedang asar sudah lih. Tadi ada acara pang. Allah. Pak, jam 10 sudah dah. Atau sabuting nah terakhir nah tawarannya nah. Sakilan tawarannya. Sabuting nah halus nah, anu, Pak, handap ja nah. Man zalama qaida syibrin minal ardi tuwwiqat min sab'i aradin. Nah, tawwaqahu. Barang siapa menganiaya sejengkal tanah, tanah orang nih, maka akan dikalungkan padanya daripada tujuh lapis bumi. Nah, jadi kena pian orang nang maambil anu tanah orang tuh nah sajari apa sakilan kah? Itu kena di neraka dikalungakan. Oh, memang kalau amas memang kalau tanah, maka tanahnya tujuh lapis ya pulang. Nah, Iya. Tadi kan disiksa. Nah, di neraka kaya itu siksaannya. Jadi ambil tanah, tanah jua menyiksa. Wah, dikangkalungakan. Ih. Ya, jadi tanah lah batatai nah. Sakali sakilan kah dikakat atau sadikit kah? Nah, misalnya satangah kilan kah? Kali berapa meter? Nah, maka sampai kabuah kira nah tujuh lapis bumi. Nah, munnya banyak-banyak lagi kalungnya. Ih. Ya sudah nah, insyaallah kena.